Halo teman-teman, siapa yang pernah lihat kapal selam? Nah, hari ini kita akan mengenal fungsi kapal selam sambil belajar bahasa Inggris. Kapal selam dalam bahasa Inggris disebut submarine. Submarine, kapal selam. Ayo kita berangkat. Let's go to the ocean. Kita menuju tengah laut. Nah, sekarang waktunya menyelam. Time to dive in. Wush! Wah, kita sudah di dasar laut. Wah, lihat, ada banyak ikan-ikan. Siapa ingat bahasa Inggris ikan? Ya benar, fish, ikan. Kapal selam adalah kapal yang berjalan di bawah permukaan laut. Biasanya bertugas untuk keperluan militer atau mencari sisa bagian kapal-kapal yang tenggelam. Nah, walaupun berjalan di bawah permukaan laut, kapal selam memiliki teropong yang bisa melihat keadaan di atas permukaan laut seperti ini. Keadaan aman terkendali. Saatnya kita kembali ke pangkalan angkatan laut. Nah, hari ini kita sudah mempelajari kapal selam dan beberapa kata baru dalam bahasa Inggris. Ayo kita ulang apa yang sudah kita pelajari. Submarine, kapal selam. Let's go to the ocean. Ayo pergi menuju lautan. Time to dive in. Waktunya menyelam. Fish, ikan. Yeay, teman-teman hebat. Sampai jumpa lagi ya teman-teman. Bye. Halo teman-teman, subscribe di tombol merah di bawah ini ya. Like dan share juga di media sosial teman-teman. Dan satu lagi, isi komentar, usulan, atau saran juga ya. Terima kasih.